Гьаргь Гәыблиа апоезиа, апроза, адраматургиа инарываргыланы, аҭҵаарадырреи ауаажәларратә усуреи инапы рылакын. Ҵарауаҩык иаҳасабала зышьҭа ӷәӷәа аанзыжьыз аԥсуа литератураҭҵааҩцәа дыруаӡәкуп. Апартиа Аԥснытәи аобком алекторс дыҟан, ажурнал «Алашара» аредактор хадас, анаҩс ашәҟәҭыжьырҭа «Алашара» аиҳабыс. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа литература акафедра адоцент, апрофессор, Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт аԥсуа литература акафедра раԥхьаӡа анапхгара зызуаз иакәын Гьаргь Константин-иԥа. Иахьа ҳхы ҳанақәиҭха, ахьыԥшымра анҳау, ҳашьҭахьҟа ҳанхьаԥшлак, иаҳа еилаҳкаауа ҳалагеит урҭ ауаа, Гьаргь Константин-иԥа иеиԥш иҟақәаз, усҟан ақырҭцәа рхаан абас еиԥш акафедрақәа аартуа, абас еиԥш хьаҳәа-ԥаҳәа рымамкәа абызшәа кафедра, алитература кафедрақәа, еиҿкаауа аҟаҵара даара ишыуадаҩыз. Уи ҳаԥсуаа апатриотцәа рыԥсҭазаара аҟәырҷахақәа ақәырӡын. Акафедраҿы ҳара ԥшьабиԥарак аус еицаауан, аха, хымԥада, Гьаргь Константин-иԥа, абык еиԥш абас даҳхылаԥшуан, дасу ҳазҿыз аус хықәқәа рҿы ишилшоз ала дҳацхраауан, иабжьгарақәа еснагь ҳара ҳзы акраҵанакуан. Аԥсуаа ирҳәоит, еиҳаб дызмам анцәа димам ҳәа, убыс еиԥш акәын, ҳаргьы нцәахәык еиԥш ҳихәаԥшуан, дыхшыҩ рҵаганы дҳаман. Гьаргь Константин-иԥа ирҿиаратә усуреи ирҵаҩратә усуреи хеибарҭәаауан. Астудентцәа дырзааигәан, зҿлымҳара ду риҭон. Аматериалқәа дзыԥхьоз рнаҩсангьы астудентцәа аԥсуара рылааӡара, алитература агәыбылра дыркра хшыҩзышьҭра ӷәӷәа аиҭон. Иара иаудиториаҿгьы иара убыс еиԥш дыҟан, дагьырҵаҩын, дагьааӡаҩын, дагьактиорын. Убыс исахьаркны даԥхьон илекциақәа, бжеиҳан илекциақәа рылатәара бзиа избон, избан акәзар, абри, ишԥасҳәари, асцена дықәгылазшәа акәын, абри ажәеинраалақәа рцыԥҵәахақәа роума дара, апрозатә ҩымҭақәа рцыԥҵәахақәа роума дзыԥхьоз аматериал аҿы даараӡа бадала шәикны абас еснагь илахҿыхын илекциақәа. Гьаргь Константин-иԥа Гәыблиа ашкол ҳанҭаз, ирҿиара ҳахысуан, уаҟагьы, иҩымҭақәа агәыбылра ҳкхьан, аха ус лабҿаба дсымбацызт сара, лабҿаба дызбартә еиԥш аҭагылазаашьа соуеит, аҵараиурҭа сынҭала, рҵаҩыс дҳаман. Аудиториа данааҩналоз, ихылҵуаз аԥхарра, зегьы иаҳныруан. Иеиҭеиҳәоз, иҳаззааигәаз аматериал адкылара даараӡа иманшәалан. Астудентцәа даҳзааигәан зегьы. Алекциаҿы актәи акурс ҳантәаз акәын иара данҳамаз, ус маҷк алекциақәа ҳрышьцылаӡамызт, маҷк аԥсара анаҳныруаз, иара идыруан, убри инабжьаршәны алекциа аҩныҵаҟа алафқәакгьы наҳзеиҭеиҳәон, ҳирлахҿыхон, даараӡа игәыбылра дуӡӡа ҳацуп. Абас ргәалашәараҿы даанхоит Гьаргь Константин-иԥа аҵара зирҵоз астудентцәа, аус ицызуаз иколлегацәа.